Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe Abu Leuet pakai handset beuh. Jadi lakée meu'ah, seubeutôi jih hana lé tapeugét video secara langsung. Akan teutapi, pakon lôn peugét lom malam nyoe? Ai hana lé tapeugét untuk malam nyoe. Cuma nyoe kon persoalan vaksin. Tolong nyoe. Dikarenakan kaitannya ngon lom. Memang hana lôn tanggapi nyang video nyan. Tapi kaitannya ngon lom. Nyoe rot WA tanyong. Kon sidroe. Jadi payah lôn jaweueb. Harus lôn jaweueb rot siaran langsung. Jeuet dideungoe banmandum oleh bansa Aceh. Dan jeuet dideungoe oleh ureuëng nyang tanyong. Kana nombor tamong banmandum lom. Ka ramé lom nombor tamong. Butuh jawaban. Ilôn meunyoe hana iteumanyong, hana kuat jaweueb, maka peue geusibuk-sibuk mantong, paket-paket droe tanyoe tabloe kon tamita péng bak media. Keu meunan, minum teh dulu. Pertanyaan jih lôn jaweueb rot noe. Ya. Na sit kujaweueb rot deh, tapi leubeh jeulaih rot noe. Geujaweueb Abu Laôt geupeugét siaran langsung, jeuet meuteupeue lé kamoe lam banmandum. Nyang hana nombor Abu. Nyang ban ipeugah. Ha. Memang na. Na itanyong, nyoe hana itanyong hana lôn jaweueb. Karena ka itanyong harus tajaweueb, bék dosa cit tanyoe. Hana tapeurjeulaskan. Na saboh video ka ikirém lom, ka meutaloe-taloe ikirém. Peue beutôi Abu Laôt nyoe nyang dipeugah sipak KKPA lam pageue? Nyang ban. Barisan idong ramé. Kujaweueb, lôn mah ka neupeucaya nyan, hana tatu'oh lom Abu Laôt bah. Uroe malam nyoe lôn peurjeulaskan rot Facebook, rot siaran langsung bak ureuëng droeneuh. Kon iri, kita tak perlu iri kepada siapa pun. Cuma kita memperjelaskan supaya anak bangsa, rakyat Aceh jangan sembarangan untuk mempercayai. Nyan neuturi suara ureuëng droeneuh bak video nyan? Hana kan? Neuturi suara ureuëng nyan, suara soe? Óh neuturi wajah-wajah ureuëng nyan bandum? Hana kan? Agak seupôt bacut. Sidroe ngon neuturi kan, deuh wajah. Bak imat lagée nyoe kan, di video keudroe lom kan. Nyan wajah-wajah ureuëng lam partai bandum. Demi Allah, karena Allah, lam partai bandum nyan. Suaranya suara Pang Sumatra, Pang Sumatra. Ngon kheun sipak KPA lam pageue. Nyan suara Pang Sumatra. Pang Sumatra, Pang Sumatra yang pernah membuat video tahun yang lalu apabila MoU Helsinki tidak diselesaikan oleh pemerintah pusat, GAM bangkit lagi. Meunan bunyi video Pang Sumatra awai uroe nyan. Mantong bak geutanyoe video nyan. Óh lheueh nyan Pang Sumatra dibalik cara lom. Keluar dari tanggung jaweueb KPA. Di lapangan keu nyan dikeureuja untuk partai. Tanyoe seubeutôi jih hana beungéh keu partai. Cuma harus dijelaskan bak rakyat. Bék dikaitkan MoU Helsinki dengan perjuangan. MoU Helsinki itu GAM menyerahkan diri. Peue tapeurjeulaskan lom. Soe peugah GAM hana kon menyerahkan diri? Nyoe lôn peurjeulaih sigoe teuk eunteuk makna MoU Helsinki. Nyan politik nyan. Nyan bekerja toan jinoe mantong dalam partai. Peugah sipak KPA lam pageue kat, nyan politik bak video nyan. Masa mantong teungeut ureuëng geutanyoe, Allahu Rabbi. Ubang kai peugah bangkit lagi ka peucaya peunoh leuh. Na iteupeue bangkit keudeh lam partai tan, geutat na teuh. Bék lé peuraba geutanyoe. Pah lagée diserukan watée diserukan lé Fahrurrazi keunan jih Jakarta. Pui peugah awai ureuëng. Rakyat Aceh Tak perlu takut mengibarkan bendera bintang buleuen. Sudah sah. Ha, ibu ék, mama jih. Terjadi hal yang tidak kita inginkan, yang salah siapa? Ureuëng peuék ideungoe haba nyan. Ha, idrop, soe tanggong jaweueb, peue ikheun lewat, kami tidak tahu, tidak memerintahkan. Itu pihak ketiga yang akan mengeruhkan suasana perdamaian MoU Helsinki. Nyan ban ijaweueb. Meunyoe tingkap nyan mantong geupeucaya, nyan suara Pang Sumatra, Pang Sumatra nyang pernah peugét video bangkit lagi nyoe MoU Helsinki hana diselesaikan. Maka na ka neutanyong bak Abu Laôt, kujaweueb. Beurani kujaweueb, beurani kutanggong jaweueb lom. Walaupun tantangan rintangan, beurang gakri jeuet ék kupeutanggong jaweuebkan dunia dan akhirat. Tieb-tieb geu ka kupeugah haba teuntée ék kutanggong jaweueb. Nyoe hana peureulée tanyoe tapeugah haba nyan. Karena ék tatanggong jaweueb. Jadi aneuëk bansa bék lé keunong peuraba watée peugah deungon mantap that kapah nyoe, kru seumangat lé. Nyoe ka beureh bah. Lôn perjelaskan sigoe teuk bahwa GAM menyerahkan diri kepada pemerintah Republik Indonesia sah di mata internasional. Seluruh GAM yang dikomandoi oleh Muzakir Manaf alias Mualem, wali jih Malik Mahmud Al-Haidar peue kheun, tatuoh tan. Hat tai-tai nyoe tai-tai jih. Sah menyerahkan diri kepada negara Republik Indonesia. GAM yang dikomandoi oleh Muzakir Manaf, wali Malik Mahmud, kalah berperang dengan TNI Polri Republik Indonesia. Soe peugah kalah? Nyan meunan biasa nyang tadeungoe. Soe peugah hana talo GAM? Terbukti GAM kalah berperang dengan pemerintah Republik Indonesia, dengan TNI Polri, dengan TNI, Tentara Negara Republik Indonesia. Dengan makna, GAM akhirnya menyerahkan diri dengan sukarela diakui oleh internasional, beberapa negara menyerahkan senjata. Teken MoU Helsinki, kontrak politik, bendera bulan bintang ditukar dengan bendera partai. GAM beralih nama KPA dan PA, Komite Peralihan Gerakan Aceh Merdeka dalam bingkai kesatuan NKRI. Muzakir Manaf Mualem adalah Panglima Gerakan Aceh Merdeka, yaitu Panglima Komite Peralihan Gerakan Aceh Merdeka dalam bingkai kesatuan NKRI. Malik Mahmud adalah Wali GAM KPA PA, yaitu Wali Komite Peralihan Gerakan Aceh Merdeka dalam bingkai kesatuan NKRI, sah di mata hukum. Bék lé jak peuraba aneuëk bansa, aneuëk bansa pih bék lé meuraba. Ulôn ka kujelaskan lom. Nyang keu nyan ikheun makna MoU, nyang keu nyan ikheun. Bék tamupat makna MoU. Malik Mahmud adalah wali Komite Peralihan Gerakan Aceh Merdeka dalam bingkai kesatuan NKRI. Masa suara Pang Sumatra hana neuturi suara bak video nyan? Na nyang ka padum uroe, ka 10 uroe kirém-kirém bak lôn ka. Hana kupeurumeuen na. Bunoe ka lôn ka talo-talo ju, ka lôn ka namboh tamong lom. Ya. Ai na ngon telepon langsung ngon video. Ipeudeuh wajah droe. Nyang hana peudeuh wajah droe, hana kupeurumeuen lôn. Ya. Kana hai tanyoe nyan. Lagu meuthom-meuthom lam seupôt, ma paék talayani, ka meunan. Beucarông bacut. Eunteuk peugah eunteuk tanyoe bingong, beucarông dah ureuëng Aceh jinoe. Minum teh, biar hangat, mantap, nikmat, sedap. Ék teumanyong, ék tajaweueb. Han ék teumanyong, han ék tajaweueb. Pakon ikheun lé peumeurintah pusat apabila GAM peungikot Muzakir Manaf dan Malik Mahmud mengkhianati perjanjian butir-butir MoU Helsinki, maka dianggap musuh bersama, musuh bangsa, musuh negara, yaitu teroris akan dibasmi sampai akar-akar. Kenapa seperti itu dikatakan oleh pemerintah pusat? Dikarenakan GAM sah menyerahkan diri kepada pangkuan Ibu Pertiwi, setia kepada NKRI, harga mati, hormat, grak siap, grak. Silakan pihak KPA dan PA untuk membicarakan bendera bintang bulan untuk mencari sensasi kepada masyarakat supaya masyarakat mempercayai politik-politik sesat mereka untuk menipu rakyat Aceh. Tapi bendera bulan bintang tidak akan pernah disahkan karena telah ditukar dengan bendera Partai Aceh, yaitu PA, kontrak politik antara Gerakan Aceh Merdeka dalam bingkai kesatuan NKRI dengan pemerintah Republik Indonesia. Apabila dikhianati, maka dianggap seluruh pengikut Mualem dan pengikut Malik Mahmud adalah teroris, dibasmi sampai akar-akarnya tanpa ada sisa. Bingong ureuëng peucaya. Tuan tuha mantong bingong, ék ipeungeut sabe. Jak sikula sép manyang-manyang. Ngon tuha mantong cit keunong peungeut, trok bak aneuëk cucoe ipeungeut singoh. Tanyong bak Abu Laôt, ék kujaweueb bandum, ék kupeurjeulaskan bandum. Hana katakot kah Abu Laôt keu awaknyan? Lillahi ta'ala, deungon kareuna Allah hana kutakot, deumi untuk keubeunaran, untuk keubeusamaan, untuk keubaikan bansa geutanyoe, bansa Aceh, tucoe indatu. Nyang mantong geuseumiké geusayang keu nanggroe, geusayang keu bansa, geusayang keu agama, ka reulée meukeupak-keupak lé. Ipeugah teuk tanyoe peurpeucah beulah, justru awaknyan lah nyang peupaké bansa seulama lahé partai awaknyan, bansa Aceh teurpeucah beulah, dimeuklok keunoe, dimeuklok keudeh. Dub nan tapeujeulaih sabe, rasa jih ka kuet babah bak tapeugah, mantong ék peusisat lé laknat-laknatullah nyan. Abu Laôt, ék teumanyong, ék kujaweueb. Hana teurasa leulah. Ka kheun peue na jeuet. Meuhan cit sadar, silahkan, hak droe maséng-maséng. Pulang akhé buet tapulang bak rakyat Aceh. Kalau memang galak ipeungeut, ka kheueh ipeungeut sabe-sabe aju. Uroe jih hana lagée nyang udeb Aceh. Uroe nyoe keureuja le hana meupat kan? Ureuëng Aceh le peungangguran kan? Bahkan item mupake keudroe-droe kan? Buet partai na. Maka jih geutanyoe uroe nyoe beutaturi droe, sabe-sabe tapeugah, tapi mantong cit hana turi droe. Sang-sang ka malem that, karena hana lé wujud dalam tuboh droe geutanyoe ureuëng Aceh. Le that ka tapeupisahkan wujud lam tuboh geutanyoe deungon jiwa raga geutanyoe. Óh lheueh meusisat teuk saboh-saboh. Ka kheueh deungoe peue nyang ipeugah. Ka kheueh peusisat sabe. Seb bangai tuan tuha mantong bangai. Peugah teuk gasa tapeugah haba. Trok bak aneuëk cucoe ék peubangai lé awaknyan, pajan meuhase nanggroe nyoe. Gét that ngeut-ngeut. Allahu Rabbi, beusadar kheueh bansa lôn nyang lôn peumuliakan. Nyang ban ilée. Peue na laén lom? Teurimong geunaséh nyang ka troh teuka neukomentar, baik pun komentar burok, komentar gét, komentar maméh leubeh bak ie saka, komentar phét leubeh phét daripada kupi, makan roti untuk snack malam. Yang penting jangan lupa minum, biar kita menjaga kesehatan, dan makan jangan renggang, supaya kita selalu sehat, kenyang dan kenyang, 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 sambil mengisap sebatang rokok nikmat dan mantap gurih. Ditambah lagi teh. Bukon teh nyoe, fried tea, umak eh. Lebih mantap lagi. Ada seulé lagi di binéh-binéhnya. Nyan buleuen, enteuk ka bahaya, ngon soe bahaya tapeugah haba? Ngon soe bahaya? Mati di atas kebenaran bangga bagi saya. Mati untuk keadilan bangga bagi saya. Tapi meunyoe maté peungeuet bansa, peungeuet gob, lagée maté bui, troh akhirat keudeh. Jinoe kon nyan nyang peureulée beudôh beusaré. Peudong barisan, bék lé keunong peungeuet. Beusabé anggôk, beusabé lingiek, beusabé langkah, beusapeue kheun, beusapeue pakat, ban seuleusoe meudoa. Beuék tacok hak-hak geutanyoe lom, hak kedaulatan geutanyoe, hareuga diri geutanyoe, jati diri geutanyoe, maruah geutanyoe bansa. Lumpuhkan pengkhianat-pengkhianat dan penipu pembodohan terhadap bangsa, barô ék tapeubuet-buet untuk mensejahterakan kebersamaan geutanyoe maséng-maséng. Nyoe ka ék geutanyoe tapuwoe hareuga diri, jati diri droe, ata-ata thot cit taulang sabe, kareuna ata-ata thot ditanyong. Barô ék tapuwoe maruah bansa. Maruah droe mantong teubeungoh, teupampang hana meutatho-tho lé. Takira eunteuk tapuwoe maruah bansa. Droe keudroe gohlom ék tapuwoe. Maka jih Abu Laôt sesuai kiban dilakée di lapangan, lagée nyan Abu Laôt dipeugah haba. Panas ilakée di lapangan, panas tapeugah haba. Leupie ilakée di lapangan, leupie tapeugah haba. Cit lagée nyan buet nyoe. Yang penting damai, damai sepanjang masa. Intinya bersatulah anak bangsaku untuk mengembalikan jati diri geutanyoe. Neupersatukan ilée wujud dalam tuboh geutanyoe deungon jiwa raga. Barô ék tapeubuet-buet, barô ék tameunyatu untuk tapeugét barisan, untuk tategakkan keuadilan dan keubeunaran di Propinsi Aceh Darussalam, sebagaimana propinsi nyoe tanoh keuneubah para ulama dan indatu-indatu geutanyoe nyang ka geuamanah bak geutanyoe, beuék talanjutkan misi dan visi geutanyoe aneuëk bansa di masa nyang akan datang. Buet nyoe pungo ilakée di lapangan, pungo harôh pungo peugah haba. Sesuai permintaan di lapangan. Jangan pernah takut dengan kezaliman. Lawan kezaliman dengan hati jiwa kita yang suci. Bék meulanggeh dari peue nyang ka geuamanahkan, supaya geutanyoe seulamat di dunia, di akhirat maséng-maséng geutanyoe. Tameulakée cit dunia akhirat beuseulamat. Nyang peunteng peubuet buet keubaikan, peugoe aneuëk bansa, arahkan aneuëk bansa bak buet nyang keujroh untuk deumi keu bansa droe geutanyoe. Bék ya arahkan keu aneuëk bansa lam itoken-itoken keusesatan. Gunakan iéleumé-iéleumé geutanyoe untuk keadilan. Gunakan kepandaian anda semua untuk membela keadilan, membela kebenaran, memusnahkan kebatilan, menghancurkan kemunafikan nyang na di bumoe tanoh aulia nyoe. Kon tajak iéleumé nyang jroh, kon tajak bela-bela keuzaliman. Salah bak Allah. Ilmu yang Allah titipkan kepada kita melalui orang-orang ahli, melalui ulama-ulama yang mengajarkan kita tentang ilmu kebaikan, untuk membela kebenaran, untuk mengembalikan hak-hak jati diri kita dan marwah kita bangsa, bukan untuk memberi kepada kejahatan ilmu yang kita miliki. Untuk apa ilmu setinggi langit, tapi sebahagian menggunakan ilmu itu untuk kejahatan, untuk kebatilan? Untuk apa kita hebat angkuh karena kepandaiannya terlalu tinggi, sekolahnya terlalu tinggi, menghafal ayat-ayat suci Al-Quran beribu-ribu juz, tapi tidak digunakan untuk kebaikan, tapi digunakan untuk orang-orang yang menyesatkan bangsa dan umat di atas bumi ciptaan Allah ini. Makhluk hidup, makhluk mati milik Allah. Dunia dan akhirat, syurga dan neraka adalah milik Allah, bukan milik kita. Lebih hebat Allah daripada kita. Makanya, kita hamba Allah jangan pernah takut dengan intimidasi, jangan pernah takut dengan teror, jangan pernah takut dengan ancaman. Lakukan kebaikan. Gunakan ilmu sebaik-baiknya untuk kebaikan. Makan roti lagi. Deungoe peue nyang geupeugah lé ulama nyang gét deungoe. Nyang gét neucok, nyang brok neupinah. Meunan cit haba teungku, haba gurée, nyang gét neucok, nyang hana gét neupinah, supaya hana teujadi pro kontra, hana teujadi caci menghina terhadap gurée-gurée dan ulama-ulama geutanyoe. Nyoe peue geupeugah lé ulama, nyoe geuyue jak keudeh. Penilaian dari ureuëng droe umpama jih, oh, hana gét geuyue jak keudeh lé ulama. Bék kheun, bék jak keudeh, jak ho laén ju. Jak beulaku rak u droe ju. Ho ngon keu boh ipok lé moto teuk nyang meunan lé takira. Asai bék kheun. Jadi aman geutanyoe. Hana timbul fitnah. Hana timbul cacian, hana timbul pro kontra. Ci anggôk beusaré, lingiek beusaban. Langkah beupah taayunkan beusama. Meunyoe uneuen sigoe beuet langkah uneuen, bék plimplang. Dong bak prinsip, maté, maté, udeb atawa udeb. Kita hidup ini adalah hanya dua pilihan. Mempertahankan atau mati dengan tanpa melawan. Na soe talawan Abu Laôt? Lawan keubatilan, lawan keumunafikan, lawan peunipuan, lawan peungkhianatan, lawan peunyeusatan. Ha, tahan jeuet hai Abu Laôt, bangai. Han tajeuet ka keu ipeungeut sabe. Meunyoe hana beusatu geutanyoe, jangan mimpi kalau kita tidak bersatu. Jangan pernah mimpi. Kenapa ke tanyoe dalek ipeungeut sabe? Na sijih hembai peugah kapah lom, ka heukru seumangat ka bangkét lom. Awaknyan dibangkét untuk menyesatkan aneuk bangsa, untuk politik. Sampaikan. Ipeugah lé Abu Laôt nyan suara droeneuh Pang Sumatra. Pang Sumatra. Sampaikan bak jih. Sangkira kureueng seunang, meuhadab sigam nyoe. Peue jeuet meudaléh. Teuh cit na nyang panas watée deungoe peue ulôn. Ci bagi, apalagi lam grup AM nyan. 1976. Aceh merdeka teumeunak. Ureuëng Aceh, ureuëng perjuangan tidak pernah menghina siapa pun. Selalu sabar, meunyoe tabahas tentang untuk memperjuangkan, sabe geuarahkan aneuk bangsa nyang jroh. Geujok arah-arahan. Uroe nyoe prinsip droe ju cok maséng-maséng ju. Nafsi-nafsi ju han. Nyan bah. Mahai patéh hai ladôm teutap mantong bingong. Mantong itakot deungon godaan syaitan, itakot deungon keujahatan, itakot deungon intimidasi, itakot deungon gertakan, itakot han ijok péng 200 ribée, han ibloe rukok saboh bungkôh, han ibloe bu saboh bungkôh, han ijok péng keu minyeuk Honda 20 ribée sapo. Keu bangai ureuëng. Takeureuja tajak peuseumpoe raya tuah teuh, ikhlas teuh, kiban lam até geutanyoe nyoe peue taseumiké akan ukeue nyoe. Kiban cara asai geutanyoe bék jeuet keu asai peulacak sabe-sabe. Nyoe keuh lagée nyoe bansa teuh. Sidroe bahu keudeh, sidroe bahu keunoe. Hana sabe pakat. Ma buleut lam NKRI, tak usah tanya. Bah lam NKRI jua buleut. Kewajiban na buleut, marilah bangsa bersatu untuk memperkuatkan barisan supaya kita kembali kuat dan teguh dalam pendirian untuk memperkuatkan apa yang harus takerjakan di masa yang akan datang untuk kebersamaan, untuk kesuksesan aneuk bansa geutanyoe nyang na di bumoe Aceh nyang geutanyoe muliakan. Uroe jih ureuëng Aceh cukup mulia-mulia hai ureuëng Aceh nyang karoh tapeugah masa jameun sang carông that hana carông lom. Beutôi kupeugah hai, masa indatu geutanyoe han geutem ureuëng Aceh hai beuranggaho di otak-atik lé gob. Uroe nyoe geutanyoe ureuëng Aceh ka itakot intimidasi pengkhianat. Itakot. Beutôi itakot kupeugah. Meunyoe tabaca kondisi itakot, pakon itakot? Itakot hana ijok péng keu rukok. Ilikot treuk ikheun ju. Watée meurumpok srah ijok péng. Bah ijok péng keu bloe untuk paket nyang ureuëng laén teunak. Saya meungoh ka hana ijok péng lom, ka ipeugah lom nyang keu meunan-meunan sabe. Akhé buet geutanyoe hana peue jak meulumpoe, han meuhase siumu masa. Nyoe keuh lagée nyoe sabe geutanyoe dum ka le aneuk-aneuk geutanyoe Aceh nyoe hana keureuja, le that peungangguran. Watée jak lakée keureuja, na ibi keureuja neuh. Na ureuëng ngon jok proposal, permohonan, ijazah nyoe, ijazah jih, tapi hana yue hon untuk ainoe hai kan? Pakon? Karena pengkhianat na lam bumoe Aceh. Masa cit ngon teumé keureuja, aneuk-aneuk pengkhianat mangat dikeureuja. Ureuëng droe nyang bantu-bantu perjuangan dilée masa konflik, aneuk ureuëng droe neuh. Karena meunyoe dibahas tentang kerugian rakyat leumpah jai, nyan hana sinyawöng rakyat lom kedua belah pihak. Tapi hana cit lom sadar, meuploh goe meuribée goe ipeungeut mantong cit keunan cit meusot-sot memang ka galak lagée nyang ipeungeut. Nyang keuh watée galak lagée nyang ipeungeut, lheueh neupiléh neuh bék neukheun, watée hana ipeuduli salah droeneuh. Pakon suara anda telah dibeli. Berapa dibeli? 200.000 atau 300.000 satu suara. Jangan harap anda akan diberi sesuatu setelah anda pilih orang tertentu, orang itu, siapa pun yang anda pilih. Tapi suara anda telah dibeli karena anda menjual suara anda sendiri. Ka tapeubloe suara geutanyoe. Na limong droe inan lam rumoh padum. Limong neuk suara. Padum sapo, 200 sapo jeuet tapeugah lé ka na 1 juta. 5 thon 1 juta. Watée ka toe pilkada jak saweue lom. Nyan hana geutuho cen pih di ma ngon ayah pih geujak cok tika, "Panglima ka trok, panglima ka trok." Nyan, ka cok tika lé. Nyan geujak roh dem nyan bak geuboh jaroe geulewat. Nyan kareuna pang. Nyan geubelok. Nyan meusujut keudeh. Allah, nyan geuduek geumeuteu'eut lom, umak pham ngon mangat. Adak geuduek ulama ikeue tanyoe tajak meu'ah desya tatikui ulée-ulée bak jaroe gobnyan, bak teu'eut gobnyan raya tuah teuk ulama nyang beutôi. Nyoe kon, atau na mak tanyoe nyan bak tapak aki jeuet tacom mak geutanyoe deungon ayah geutanyoe. Nyoe binatang-binatang laknatullah nyan, manusia ngon lagée binatang tajak sujut bak gaki nyan. Kon wali pih, kon syedara pih, ureuëng peungeuet bansa tajak sujut, dum nan ka sisat bansa keuh. Nyan na jak lom tikui keudeh bak jak ikeue pang ula kapang. Meunyoe ikeue ureuëng syiek, Keurupang keureupung, keurupang keureupung su aleue rumoh. Ngon ureuëng syiek jipeugah haba meusinthop-sinthop. Meunyoe ngon wali, paduga praduga yang mulia al mukaram kram krum. Keuneuk ureuëng syiek geutanyoe mak yang mulia, ayah yang mulia, gurée yang mulia, tajak tatikui tahormati ureuëng syiek geutanyoe, kheun tajak tikui nyan bak binatang-binatang paléh dum nyan. Hana mampu sagai dosa tatanyoe tajak tikui bak ureuëng-ureuëng binatang peungeut-peungeut bansa. Tikui bak ureuëng syiek, bak teuôt, bak tapak aki jeuet tacôm ureuëng syiek han dosa geutanyoe. Syeuruga meuteumé geutanyoe hai. Doa ureuëng syiek raya that, gohlom teuntée jak doa geutanyoe nyang binatang-binatang nyan dum. Beutateupeue lé geutanyoe. Beucarông aneuëk bansa bacut. Bila peureulée cok ié lam ayan, cok ija, lap gaki ureuëng syiek, tapak aki ureuëng syiek, lap ngon ié sampoh. Cukôp meutuwah udeb bahagia geutanyoe. Adak siuroe hana, beungoh tapajoh bu, leuho ngon seupôt hana tapajoh bu, tapi Allah Subhanahu Wa Taala akan seunantiasa geubri geutanyoe untuk keumudahan di setiap langkah. Apabila geutanyoe tatem tapeubuet lagée nyan bak ureuëng syiek, raya that pahala hai meutuwah-meutuwah. Cukôp raya pahala, hana patéh. Ma bu leuôt na neupeubuet lagée nyan, hana peureulée jak peugah bak ureuëng droeneuh. Peunteng raya that doa ureuëng syiek, nyan doa ureuëng syiek seulamat geutanyoe, ho nyang tajak. Meunan cit doa ureuëng inong, ai bak inong tanyoe hana tajak sujut lagée nyan. Tapi meunyoe inong sangat mencintai seorang suaminya, maka doa dia akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apalagi doa ureuëng syiek geutanyoe. Tahargai ureuëng syiek geutanyoe, kon tahargai binatang-binatang paléh nyan. Ka lagée ceuramah lé. Hana patéh neutanyong bak ulama, neutanyong bak teungku, kiban huköm jih. Kadang teungku, hana tatuoh nyan, hana tatuoh keh. Soe gét tapeumulia ureuëng syiek deungon tapeumulia manusia nyang zalim. Gurée geutanyoe lôn geupeugah lé gurée, ya. Kahormati lé ureuëng syiek gata nyang peulahé gata. Kon gurée ilée. Ma gurée awak nyoe hom kadang yue sujut bak aki gurée awak nyoe ilée, kon yue sujut bak gaki ureuëng syiek awak nyoe, nyan hana tuoh cit lôn. Lagi Aceh. Ah, Fataki Aceh. Mantap. Maling teriak maling, bangsat teriak bangsat, pencuri teriak pencuri, maling ngon pencuri saban, cuma beda bahasa. Pengkhianat teriak pengkhianat, peubloe bangsa teriak peubloe bangsa. Memang mantap kah nyan. Terima kasih. Fataki Aceh. Minum. Tanda mantong komentar asai peulacak dumpu salah, keubeunaran salah. Pakon kupeugah meunan? Karena utak ka kosong. Makna dan peumahaman hana muphom, hana ituho. Nyan keuh nyan asai-asai peulacak ikheun. Inan mantong tanda komentar nyan adalah asai-asai PKI nyang lahé di inoe di bumoe Aceh saát nyoe. Le that nyang ka lahé. Troh bak aneuëk-aneuëk awak PA nyan iteunak tanyoe. Pakon? Ye kuk jih singoh. Maté politik awaknyan singoh. Ye hana lé soe bloe nyang mangat-mangat hai. Peubloe bansa nyan, peubloe bansa jih. Tah droe keu droe peubloe. Kiban cara tapeubloe bansa, peue paak ureuëng. Nyan trok bak aneuëk cucoe paak. Beleh, jeuet panah bacut teuk lé, boh. Nyang saja buet lewat. Si kiban. Kiban, kiban, apa kat? Nyan ban. Jeuet panah bacut treuk untuk watée bagi lé ngon untuk lam grup tu. Pakai reben leh. Jeuet nam tamah dua neuk treuk. Minum lagi, biar kita sehat. Nyan hanjeuet tapeugah lagi sinan na. Meunyoe tahormati ureuëng chik jih, hormati paduka jih nyan. Wali, sang-sang cit wali ma, wali kuk keuh. Binatang nyan. Wali mak. Wali mak mayo nyan. Kheun wali rakyat Aceh nyan. Bék pingeung ureuëng. Oke. Lôn cok. Ya. Tambah. Ya, ka lôn cok. Nyang ka lôn cok. Ka lôn gabong. Ya, tamong yuk. Dan teurimong geunaséh rakan-rakan, kadang hana lôn jaweueb, jadi lôn jaweueb rot langsong nyang ka komentar. Teurimong geunaséh nyang ka hadir nibak siaran langsong lôn malam nyoe. Baik pun komentar nyang mamèh leubeh dari saka maupun komentar teumeunak-teumeunak, teurimong geunaséh cit. Ya. Bak peujuangan teumeunak, baik pun bak ureuëng maleng teriak maleng, bangsat teriak bangsat, haram jadah teriak haram jadah, teurimong geunaséh ka hadir sigam meunoe. Teurimong geunaséh Muhammad Iqbal. Wali akan keuh nyan, wali adun keuh nyan. Fataki Aceh. Teurimong geunaséh Fataki Aceh ka lheueh neukomentar meunoe, beureh that na komentar droe lôn purung puluhan sa. Ya. Nyang keu nyan wali ma keu awak nyan, wali ku. Ka lheueh lôn cok tengok hai. Oh ka tengok. Oh ka burak. Burak meunari adoe ateueh rhueng gunong. Nyan ban ilée. Rakan-rakan, na lom laén? Nyang ka lheueh lôn cok teuh, untuk siaran langsung deungon droeneuh, soe teuh burak. Peue hana jaringan tagoe nyan. Geutanyoe tapeubleuet aneuëk bansa. Troh asèe-asèe beulacak, cit ka kaco. Ai kaco droe jih, tanyoe peue pasai kaco. Karena tanyoe hana geuntar dan hana gundah dan hana yö tapeugah haba, ék tapeurtanggong-jawabkan dunia dan akhirat. Mangka tapeugah dunia akhirat keu ka leungkap. Ulom. Karena bukanlah suatu untuk penghinaan dan bukan pelecehan lagée akun Facebook maun-maun nyang peugét YouTube, Abu Syik Tuco Belanda. Macam cara ipeugét, ka ipeugét lom. Nyan meusoe ureuëng jih. Ureuëng nyan lagée nyan cit ipeugét nyoe. Pelecehan ipeugah. Ka treb thon-thon padum ka ureuëng nyan, padum thon nyang ka u likot. Nyoe ka ipeugét lagée that lom. Cukôp lagak-lagak judul ipeugét. Kée galak lagée nyan item peugét lagée nyan judul. Bunyi video ka laén, bunyi video lom, judul ka laén. Karena lôn hana rasa teumakot, pakon hana teumakot. Banmandum geutanyoe hana teumakot, banmandum geutanyoe tamumat bak Allah, tapi cara meumumat, ha? Cara neuikuti hana sesuai deungon fakta. Neuikuti keuzoliman, neuikuti peunipuan, neuikuti peumbodohan. Jadi, sehingga bangai seulama-lama jih tuan tuha trok bak aneuëk cucoe mantong ipeubangai lé gob. Lagée tapeugah bunoe, dalée tapeumulia gob, dalée tajak meutikui keudeh ikeue haram-haram jadah laknatullah. Pakon han tatikui watée ikeue ureuëng syiek geutanyoe tajak tahormati ureuëng syiek geutanyoe bék talingkeue ju. Nyoe kon uban na ureuëng syiek duek ikeue keureupang-keureupum jak su waleue bila peureulée seuôt ureuëng-ureuëng syiek. Ha. Padahai tanyoe adak beubeungéh-beungéh that hék tawoe keureuja, uban geutéh lé ureuëng syiek, beuleumbot déh taseuôt. Pakon ureuëng syiek seumaken tuha cit lagée nyan déh. Banmandum lagée nyan. Kon tajak peumila binatang-binatang peungeuet bansa dum, binatang-binatang nyang jak pajoh até-até nyawöng darah bansa dum. Nyan ban. Ipeungeuet tanyoe seulama-lama jih. Peutimang boh timun nyang cukôp tanyong. Malaysia. Nyan meunoe rakan meutuwah. Lôn hana lôn mita laba. Lôn peugah haba nyoe untuk geutanyoe beusama nyang na di bumoe Aceh. Adak cukôp that droe ku, adak musibah droe ku, adak maté bak kupeugah haba nyoe. Ikhlas, pakon ubak ikhlas. Nyawöng, darah, jiwa raga lôn ka sah lôn sumbangkan untuk keubeunaran, untuk keuadelan. Sah lôn sumbangkan. Bukan untuk menentang sesuatu, tapi nyawa dan jiwa raga saya dan darah saya, sahabatku, ikhlas kusumbangkan untuk kebenaran, untuk rakyat Aceh, bansigom Aceh yang ada di Provinsi Aceh. Ikhlas tak akan pernah berhenti. Meunyoe na bahan bak gob akan tajaweueb. Seulagi mantong iputa keunoe, iputa keudeh bak aneuëk bansa, ipeugah lagée nyoe, ipeugah lagée jih, seulagi mantong udeb lôn, mantong lôn sanggah. Apapun yang terjadi, apapun resiko, tetap lôn sanggah, supaya aneuëk bansa senantiasa seulamat. Bék keunong peungeuet, bék na korban, peulara droe, papah droe, beu-ék tapeubuet buet keubaikan di masa nyang akan datang ukeue nyoe. Bah cukôp-cukôp pih jeuet, hana peukara. Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Kalau bukan sekarang kita harus berani tampil untuk kebenaran, kapan lagi? Walaupun tidak dihiraukan untuk kita ajak dalam kebenaran, berarti geutanyoe, berarti kita telah lepas tanggung jawab kita di hadapan Allah di kemudian hari. Maka jih lôn peugah bunoe, payah taulang lom. Letakkan ilmu untuk kebaikan. Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Jangan gunakan ilmu kita untuk kebatilan. Gunakan ilmu kita untuk kebaikan. Gunakan ilmu kita untuk kebenaran. Gunakan ilmu kita untuk membela kebenaran dan kebaikan. Jangan gunakan untuk membela kejahatan dan membela kebatilan. Buanglah ilmu jika membela kejahatan. Tidak ada arti punya ilmu. Tanggung jawab untuk sesama umat tidak bisa kita pertanggungjawabkan. Bék dosa tanyoe ngon Allah, na ileumé hana tem peugoe aneuëk bansa. Dosa cit ngon Allah Taala. Adak beumaté-maté, maté ka keuh keudeh. Dak singoh maté cit. Jangan takut kematian. Tuha muda maté tanyoe, hana awai maté ngon tuha, awai maté ngon muda ladôm. Nyoe takot maté, tatakot keu ureuëng jahat, Ipoh maté kon bingong ureuëng. Sadri Putra Mutiara, inoe hak mantong tanyong pulo mi gata. Muslim Burak. Nyang ka kucok lom. Nyoe kareuna lakée siaran langsung ngon lôn kan. Jadi ka dua geu kucok ka. Maka jih kupreh, padahai cit ka kumeutôb ju. Watée teungoh. Bumoe Aceh nyoe meubaleuet intan, rakyat Aceh nyan até mulia. Meubék tatudôh nyang macam-macam, dosa teuh bak Tuhan, wahé syedara. Di rakyat Aceh seutia kon lé, udeb deungon maté nanggroe geubila. Meunyoe lam nanggroe huköm tan adé, geutuntot sampoe kiamat donya. Aceh lôn sayang meubaleuet intan, karonya Tuhan geutanyoe dumna. Doa bak nèk droe dilée saboh jan, beureukat doa nyan Aceh mulia. Nyoe lagée nyan lé. Jroh Abu Krung. Terima kasih. Aji nyan keunang-keunang masa dilée, tanyoe hana masalah jih. Taingat seujarah. Karena nasi telah menjadi bubur, supaya tidak lagi terjadi korban seperti dulu. Biar cinta damai selama-lamanya. Wali ka geuwoe keudeh bak Tuhan, tinggai keunangan bak aneuk bansa. Teungku Lah Syafi'i geuwoe bak Tuhan, amanah hai rakan bak tanyoe dumna. Leupah that sayang di aneuk bansa. Wali ka geuwoe keudeh bak Tuhan, tinggai peungkhianatan bak aneuk bansa. Teungku Lah Syafi'i geuwoe bak Tuhan, padum na sayang di aneuk bansa. Ai nyan kukheun lé lôn nyan tanyoe, kutamah bacut. Ai untuk takeunang masa-masa yang silam. Sejarah jangan pernah dilupakan. Untuk kenangan geutanyoe, lagée contoh na bendera buleuen bintang i rumoh, nyan keuh sibagoe keunangan lagée rumoh lôn ureuëng nyan, nyan sibagoe keunangan. Nah, mengingat sejarah, bukan untuk melawan, bukan, tapi sejarah jangan dilupakan. Bagaimana terjadinya di masa lalu, begitu pahit yang kita rasakan, tapi akhirnya apa yang kita dapatkan semua kepada anak bangsa? Penipuan dan pembodohan terhadap anak bangsa dan disesatkan anak bangsa. Itulah harus taingat sejarah-sejarah masa-masa yang silam. Nyang keuh nyan tapandang sabe i rumoh buleuen bintang. Nyan sejarah yang paling menyakitkan terhadap geutanyoe aneuk bangsa dan bangsa Aceh, dan geutanyoe para-para pejuang yang telah dikhianati dan ditipu mentah-mentah. Nyang keuh inan takalon lé, tapandang lé, sejarah masa dilée. Dum na sayang, akhé buet keunong peungeuet tanyoe ka keukalon mantong bak bendera nyan. Nyan sebuah kenangan bukan untuk melawan negara, tapi kenangan. Mereka pun tidak mempermasalahkan kalau ada bendera di rumah kita. Yang tidak boleh dikibarkan secara resmi itu tidak boleh karena tidak disahkan. Tapi untuk di rumah bendera bulan bintang itu sebagai kenangan kita untuk mengingat masa-masa pahitnya di masa konflik, bagaimana sejarah-sejarah kita masa lalu. Nyan hak geutanyoe, tidak dilarang untuk dalam rumah. Karena sebagai kenangan geutanyoe nyang ka keunong tipu, nyang ka keunong peungeuet. Supaya bék lé keunong peungeuet aku, nyoe pulé kucok na tabi. Ka lôn cok lom nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Hah? Pane man, teubak tanyoe maté lampu inoe, ka habéh teuh. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kusambong ata jih meunoe, sikan ikheun. Ya. Ata ngai luwa jih meunoe. Karena hanjeuet sikan khan kheun. Soe kah kheun meunoe? Kah kheun meunoe? Hah? Oh, hakeuh meuti sijih saboh teuk. Wak ci nyoe, kayue awak nyan. Ka abéh woe wak ci mandum. Golom. Hei, nyoe na nampak, eh? Ya, nyoe untuk buah hati. Keu nyoe nampak meunyoe nyoe untuk buah hati. Ha, makanan. Makan. Ya, nampak. Meunyoe habéh hang kuat tik keunoe. Nyan sang awak reuguci. Andika. Awak nyang teuma beurita suntik vaksin jih, oh. Moh sikula, oh. Moh sikula dasar, oh. Lôn peugah lé aneuk sit. Sampai kujak lôn sit teuma moh sikula. Ai, meunurot informasi, ka diubah cerita jinoe, meunyoe hana ijok idin dari ureuëng syik jih. Hai suntik peugah. Nyang keuh hana ipaksa lé, bah. Berarti beureukat, nah. Doa geutanyoe, video-video tanyoe, beureukat, alhamdulillah. Mudah-mudahan kepala-kepala guru sekolah dan jajarannya dapat mendengar terus suara-suara kita, supaya anak kita tidak ada pemaksaan, anak-anak di bawah umur. Kan begitu, sahabat-sahabat saya. Jadi, menurut informasi yang kita dapatkan tadi, tidak dipaksa lagi. Tidak ada pemaksaan. Nanti kita jelaskan nanti, ya. Sekarang, nyoe keu kucok sabe nyoe, tapi hana troh lagoe. Nyan lakée secara langsung deungon lôn. Nah, tidak ada jaringan apa ini? Nyang kucok sabe lagoe, ma pakon jak hana itamong. Asai na neulakée secara langsung na lôn cok nyoe. Ka jeuet dilée rakan-rakan, teutap perjelaskan masalah jih supaya bék keliru eunteuk geutanyoe banmandum bagi ureuëng-ureuëng syik aneuëk di bawah umur yang diberitakan akan disuntik vaksin tingkat sekolah dasar kepada anak-anak di bawah umur. Insya Allah saya rasa tidak ada pemaksaan lagi. Memang tidak ada. Jaringan nyoe lam uteuen Abu. Oh, jaringan berarti sagoe nyan. Jroh lah, laén watée teuk, ujoe teh tiga treuk, teuk watée lôn peugah siaran langsung saboh treuk. Nyoe lôn sambong saboh treuk teuk. Nyan ban meunan. Ka beungéh gob bah geu, nyang ngon beungéh ka sép-sép baca. Hanya ureuëng-ureuëng nyang galak keuzaliman, ureuëng-ureuëng galak keumungkaran, ureuëng-ureuëng galak ngon bela keuzaliman, ngon bela keubatilan. Jadi sehingga beungéh awaknyan hanjeuet tasampaikan keubeunaran. Beungéh takot deuk awaknyan. Nah, nyang keuonoe leh nyang dapat lôn sampaikan, semoga sahabat-sahabat saya semua, di mana pun kalian berada, baik pun yang ada di Aceh maupun di luar Aceh dalam perantauan, baik pun yang ada di Malaysia, pokoknya seluruh negara yang ada rakyat Aceh, khususnya umat muslim yang ada di perantauan, sahabat-sahabat saya yang berdarah Aceh, semoga dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, dilimpahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya, tidak ada halangan dan rintangan dalam beraktivitas mencari nafkah masing-masing, dan kepada teungku-teungku, alim ulama dan santri-santri, anak dayah, senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Marilah kita hormati para ulama. Marilah kita ikuti jejak-jejak ulama. Marilah kita ikuti arahan ulama untuk kebaikan. Yang baik kita simpan, yang jelek kita buang. Yang gét neucok arahan ulama, yang brok neubeuh. Sangkira watée neuarahkan lé ulama Aceh, brok dalam pandangan ureuëng droe, bék neupakék, meunyoe gét neupakék. Harapan dari saya, selalu saya memperingatkan kepada anak bangsa Aceh, jangan sekali-kali menghina ulama dan mencaci ulama. Memang tidak ada. Mungkin ada sebahagian, tapi jangan pernah ikut-ikutan orang lain untuk menghujat ulama, untuk mencaci ulama. Di saat ulama mengarahkan sesuatu kepada rakyat Aceh, tentu beliau ulama adalah punya prinsip, sudah tahu apa yang diarahkan demi untuk keselamatan kita rakyat Aceh di bumi Provinsi Aceh, sehingga ulama memberi saran dan memberi pendapat untuk kebaikan. Yang baik silahkan disimpan, yang jelek dibuang saja. Semoga ulama yang ada di bumi Aceh ini dan teungku-teungku senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Mari kita ikuti arahan ulama kita sesuai dengan yang telah ada dalam kitab suci Al-Quran. Ikuti sesuai dengan ayat-ayat suci Al-Quran. Itu yang lebih penting. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kompak.